Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Good morning, everyone. Good morning, ma'am. Itia ami laga topic apni khan ke share kuribole thaka tu Pobitro Mass, Holy Mass share kuribole ase. Aru etu Pobitro Mass tu ami khan saishe koile bishi ami khan tu itia bi bujibole napare laga bi bishi ase. Ami khan tu theology puria manu nohoi, etu karne Pobitro Mass, when we speak about Holy Mass, it is really high and then hoile bi ami khan Pobitro Mass kitia chuli ase, kinika hoile poila para etu Old Testament para manu kitia chuli kene ahishe, aru ajikali Holy Mass, what is Holy Mass to every one of us, aru piche te kinika hoile Saint Catherine na Holy Mass te etu Isor tai laga etu ahile vision tai ke dikhai dia laga through Mother Mary tai ke hikai dia laga olop apni khan ke share kuri dibo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ami khan laga Christianity saishe koile, Christianity is the continuation of the Jewish religion. Aru etu saishe koile Catholic religion, Catholics khan tu are deeply rooted in Jewish religion of Old Testament. Tai khan laga meaning, tai khan laga vision, etu khan sob etu tu ami khan laga Catholic te ki ki practice kuri ase, etu khan tu vision tu etu tu is the continuation of Jewish religion koine ami khan pai. Aru ami khan ketia Old Testament laga kotha aru New Testament laga kotha etu tu sai kene, when we speak about Old Testament and New Testament saishe koile, Jewish people manu khan saishe koile tai khan tu synagogues. Ami khan synagogues koa tu ami khan khushi khobor te bi pai. Synagogues tu bishi ase aru Jerusalem te Israelites manu nimite synagogues bishi ase aru tai khan laga shrine bi ase, basilica bi ase, et cetera. Hoile bi Jewish laga religion saishe koile synagogues kile bishi ase. Hoile bi tai khan laga synagogues te bishi thakile bi tai khan tu temple ekta he ase kuishe. Aru utu laga synagogues tu Greek laga kotha ase kuishe. Aru Greek laga kotha synagogue laga matlab tu assembly. Assembly matlab tu manu bishi ahi kene joma kurine pratna kuria laga etu tu assembly synagogue koi. Etu karne Jewish laga temple saishe koile temple Jerusalem te saishe koile Jerusalem temple ekla thaka laga ami khan dikhibole parishe. Aru Jerusalem temple tu kile Isor tu temple ekta he rakhibi etu koi dishe koile ami khan saishe koile etu tu Isor laga icha, Isor laga bhabna tu moi khan laga Malik Isor ekta he ase koine sorgo laga Baba tu etu laga icha thaka nimite we have only one temple. Aru utu laga temple te priest aru sacrifice tu kuri thake. Priest bi thakibo, balidan bi ase kuishe. Hoile bi synagogues te saishe koile etu priest aru etu sacrifice tu nathake aru ami khan dikhibole parishe. Sacrifices can't take place in synagogue kuishe. Khali worship he kuri thake kuishe. Ketiaba ami khan laga girja, ajikali Father nahishe koile ami khan bi sacrifice kuri mass tu shuru kuribole napare. Aru etu nisna tai khan bi synagogues te bi tai khan tu ketiaba synagogues te tai khan tu priest khan bi nai, etu nimite balidan bi kuribole napare, etu nimite tai khan joma kuribo, tai khan Bible puribo, tai khan pratna kuribo, gana kuribo, enika service tu ses kuri jai. Hoile bi temple te saishe koile temple tu Jerusalem temple ase, tate tu priest bi thakibo, aru tate sacrifice bi kuri thake. Etu nimite, there is only one Jerusalem temple. Before Jerusalem temple nabana age te temple tu nai kuishe, temple nathake. Etu nimite, tai khan tu Israelites manu khan tu Egyptians khan laga norkar norkarni kuria laga homoi te, tai khan tu ketia bi temple nathake. Hoile bi tai khan laga journey, ami khan Bible puri kene jaishe koile, ami khan theologians manu nohoile bi priest khan bishi ami khan ke Bible puribi, Bible puribi, enika kuria laga homoi te ami khan Exodus chapter para, Exodus para, etu laga kagoj para shuru kuri Israelites khan tu tai khan laga journey shuru hoishe, Exodus. Etu karne Exodus te tai khan ja laga homoi te Isor ke kotha mila laga baksha, Ark of the Covenant, etu tu bukhi ne ja laga homoi te, etu tu prefiguration, etu tu tabernacle, ajikali Father thaka jaga te tabernacle rakhia laga. Aru Ark of the Covenant tate Isor ke kotha mila laga baksha bukhi ne ja laga, etu ekta ase kuishe. Aru etu sobse rakha laga jaga tu Holy of Holies mate. Etu karne sobse pobitro major te bi pobitrota etu tu rakhibo lage kuishe. Etu karne enika kuri thakishe. Aru Israelites khan tu balu laga jaga te berai thakishe. thaka Bhojpuri kura laga homoi te, Isor takhan ke bishi takhan ke jankari kurishe. Itu nakuribi, itu kuribi, utu laga jaga ekta, ami jaga ekta apni khan ke itu kasam khaile jaga ekta apni khan ke dibo, itu jaga punjishe koile apni khan ketia bi ami laga kotha namani kene khushi khushi nakuribo kuishe. Hoilebi, etia apni khan tu yate desert te ase, balu laga jaga te thaki ase, etu karne apni kote pahor puja, Passover laga din punjibo, kote kote jaga apni kote punjibo, tate apni pahor puja tu celebrate kurine thaki ase. Hoilebi ekdin ami jaga apni khan ke dibole laga jaga punjishe koile apni ketia bi khushi para nakuribo. Hoilebi apni khan sob Israelites etu khan tu punjia piche te ami khan laga kanun, ami laga kanun, ami laga commandments khan, ami laga niyom khan tu ki adesh dibo, etu khan apni khan tu manibo lage kuishe. Etu karne, etu khan Israelites khan ekla koa laga nohoi. Ajikali ami Catholics khan tu kon pobitro Mass, Holy Mass, Catholic hoine baptisma loi kene Catholic laga member kuri ase. Etu khan sob tu Israelites nishina ami khan jaga punjishe, punjia manu khan tu khushi khushi nakuribo lage. Hoilebi niyom, sacraments khan tu, commandments khan tu ami khan ke hikaishe, etu khan tu thik ta mani kene ami khan laga jiban bi chuli kene ekdin nohole ekdin ami khan bi sorgor laga desh punjibole koshis kuribo lage. Etu laga niyom Isor tu etu prophesize bi kurishe. Age te enika kuri thakile piche enika kuribo laga kotha bi kuishe. Deuteronomy chapter 12 verse 5 te ami khan dikhibole parishe, etu tu apni khan Isor tu koishe, etia apni balu laga jaga te bera ase, apni khan laga sob jati khan laga jaga bitor Jehovah etu jaga ekta bisari kene apni jaga ekta Jehovah tu jaga ekta apni biswasi manu Israelites manu khan ke di dibo. Ekdin etu laga jaga dishe koile apni sob bi etu laga jaga bisari kene ahine Isor Malik ke worship kuribo, archana kuribo kuishe. Hoilebi, apuni utu jaga te, jaga dia laga punjishe koile, utu jaga te punjishe koile, apuni tate, apuni nijor khushi khushi para Isor ke worship nakuribo. Hoilebi utu jaga te apuni jawar khan, animals khan jolai kene dibole ase dibo. Jun jawar khan kati kene dibole ase dibo. Apuni khan laga tithe, ten tithe khan bi utu jaga girja te dibo, temple te dibo. Aru apuni saman khan dibole Jehovah ke kasam khai kene ki ki dibo koisile, etu khan dibo. Khushi para ki ki saman khan girja te donations dibole mon ase, etu khan bi tate jaga te dibo. Apuni guru bosti khan, nohole animals khan tu poila jonom kurile first wala ten tithe bi tate jaga te dibo kuishe. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jo para kobi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Itu nishina, tai khan tu ekdin utu Isor bisare laga jaga punjishe koile, sob manu tate joma kurine, eki family members khan bi anile Isor Malik logote mili kene tai khan sob Isor ki tai khan ke kasam di kene saman khan tu dishe, itu khan ani kene Isor ke mili kene celebration lo lobo, festival kuribo, itu tu pobitro Mass ase, Holy Mass ase, itu prophesize kuri ase. Aro ekdin etia tu apni etia balu jaga te ase, etu tu apni khushi kuri kene kote ki apni icha ase, whatever you desires you are doing here, but once you reach to that place, you will not do as you like it, but you have to follow my rituals and my commandments, and whatever I command you to do, you have to do, koi kene koi dishe. Etia Israelites manu khan tu Exodus te ase. Hoilebi Isor etu khan take koi dia tu tai khan tu balu jaga te thaki ase. Isor koi dishe, etia kote khushi khushi para Passover, pahor puja celebrate kuri ase. Hoilebi ekdin apni utu laga jaga temple te, jaga te punji kene temple banaishe koile, utu temple te apni ki khushi ase, nijor khushi icha para eku nakuribo. Hoilebi tate apni punjishe koile ami ki koi dibo, apni manibo lage koine Isor Israelites khan ke jankari dishe. Hoilebi etu laga jankari dishe, Old Testament te ami khan dikhibole parishe, girja, temple ekta he thakishe. Of course, there are many synagogues, synagogues bishi thaki ase koine ami khan etia huni loishe. Etu nimite synagogues bishi thaki temple ekta he ase koishe. Ami etu Protestants aro denominations khan ke bi mani ase. Aji khan ami laga temple, ami laga girja dangor kote balidan sacrifice kuri ase koile Catholic Church, Holy Mass is the greatest one, aru miracles, ashuri kam khan tu Holy Mass para hola ase. Hallelujah. Thank you, Jesus. New Testament te saishe koile ami girja eta he ase. Itu girja, itu ghor bana laga koa laga nohoi. New body of Jesus Christ koa ase. Jesus Christ he etu ami khan laga girja ase. Etu karne ajikali saishe koile girja bishi thakibo pare hoile bi, girja utu Jerusalem laga jaga te bi synagogue bishi thakile bi temple ekta he thaki ase. Etu karne synagogue sob dorwaja tu ki banai bi takhan laga point te tu Jerusalem temple kura nishina. Ajikali ami khan girja bishi thakibo pare, hoile bi most importantly Catholic laga girja te kuntu Holy Mass ase, Christian dhorom te sobse dangor ucha, tate he ashuri kam khan tu ami khan ke mili kene kam kurile prithibi bodli kuribole sobse dangor ashuri kam tu Catholic laga Holy Mass ase koile apni sob brethren khan ke bi janai di ase. Aru New Testament te mystical body of Christ, only one body, etu Isor ekta, Jisu Krista ekta he girja ase kuishe New Testament te. Ami he girja ase kuishe. Ami he head of the church ase kuishe. Etu nimite Isor Jisu Krista laga icha tu apni denominations bishi banabi, deno deno kuribi, Protestant kuribi, etu laga ta laga icha nohoi. Mon milibi, enika kuishe, ekdin nohole, ekdin nohole, sob manu bi Christian dhorom manu khan tu sob ekdin nohole ekdin Catholic hoi jabo koa tu, Catholic laga girja te nahibo pare, ami laga bhabna te hoile bi, tai khan bi Catholic laga practice ki ki kuri ase, ajikali sob kuri ase, etu karne para to manu ke Catholic Church manu khan nohole bi Catholic laga dhorom ki practice ase, etu khan against na kurile bishi khushi hobo koile brethren khan ke bi onurodh kuri di ase. Aru itya Israelites khan tu Isor kasam dia laga jaga te punchia nai. For you have not yet come into the rest and the possession that the Lord your God is giving you. Isor Jehovah apuni jaga apuni ke promise kuri kene kasam khai kene dibole laga jaga itya bi punchia nai. Hoile bi ekbar apuni Jordan laga nodi, Jordan River, once you cross Jordan River, apuni ekbar Jordan laga nodi cross kuri jai kene ami jaga dibole laga jaga te punchishi koile, utu jaga te apuni etu tu jaga punchishi koile, etu apuni laga dushman khan tu ketia bi ahine apuni ke kheta bole bi nohoi, chhori bi nohoi. The enemies will not touch you, will not cast you out. Hoile bi utu jaga te apuni bishi safe hobo kuishe. Utu jaga koile pratna kurishe bishi safe hobo kuishe. Kali rati bi apuni khan fathers khan exorcism laga pratna, bind prayers etu ami khan laga father khan kurishe. Etu Satan hatai dia laga, Satan mon te gusia laga, hatai dia laga etu khan kuribole pare laga tu Catholic Church te kuri ase. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ekbar apuni etu jaga te punchishi koile ami ki ki kurishi, koi dishi, apuni etu kuribo lage kuishi. Aru utu jaga tu ami thaka laga jaga hoi jabo. That place will be my dwelling place and my name will be written there kuishi. Etu karne utu Bible verse te etu likhi kene thaka tu misa nohoi. Etu jaga te apuni laga norkar norkarni khan bi ahine Isor ke acharna worship kuribo. Aru sobse apuni laga bacha kon best ase etu khan bi girja khan ke dibo koa tu di thaki ase. Itya sister khan yate ase, fathers khan ase. Etu karne sisters, fathers khan yate thaka tu, tai khan la family khan tu bishi generous hoile ami khan laga girja te, ami khan laga best laga saman ase de, koile girja te dia tu, tai khan Bible jania nimite ajikali ami khan laga girja ke uthai dibole, girja manu khan ke pratna, prithibi ke, bhumi ke, universe sob ke pratna kuribole nimite etu father, sisters, anointed people are given to us. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ekbar etu jaga punchishi koile, take care, do not offer your burnt offerings and any happen to see. Ki ki dikhile bi apuni Isor hosa laga Israelites etu, hosa laga Isor kon etu Israelites laga norkar para apuni ke bachai kene deliver kurishi, etu ekla ke worship kuribi koile Isor koishe. Etu nimite ami khan tu ajikali saishe koile etu tu ami khan temple ekta thakishe, e temple tu Jesus Christ, mystical body of Christ, which has started, ami khan la girja tu jonom kuria 2000 years ago. Etu girja tu birthday, girja tu jonom hoishe. Etu nimite itya bi thaka tu kiman bi lagi ase ami khan Catholic kuria khan, manu ki ki kuri thakile bi ami khan khushi hobo lage. Aru ami khan Jewish laga prefiguration is, we have seen that tai khan tu piche tu girja ekta hobo enika koishe hoile bi ami khan dikhibole pare tu, girja tu Jisu tu etu girja tu, Jerusalem temple tu bangai dishe hoile bi Jisu tu aru etu wapas anishe. Wapas ani tu AD 30 tu tai muria time te tai aru wapas etu girja aru priesthood tu renew kuri wapas ani dishe hoile bi itya to bi Jewish people khan tu khali structure Jerusalem temple he bhagi ne itya bi ami khan laga priesthood harai kene thaka tu anya nai niki nohoile bi ami khan laga priesthood etu khan tu itya bi wapas anya nai niki enika bhabi ase hoile bi Isor tu etu tu Jisu tu etu tu wapas ani dishe. Verse 14 te ami khan dikhibole parishe, "The Lord will choose in one of your tribes." Apuni laga kabila laga major te manu ekta ke bisari kene tai he hodai etu offering kuribole paribo, etu prophesize kurine rakhise, etu tu Jisu ase. Etu karne ami khan Old Testament te saishe koile structure, girja, one Jerusalem temple he dikhishe hoile bi, ami khan New Testament te saishe koile one structure nohoi hoile bi, ami khan one mystical body of Christ tu, Jesus is the head of the church. Deuteronomy chapter 16 verse 5 te puri kene saishe koile, verses 5 and 6 te ami khan bi dikhibole parishe etu tu, "You are not permitted to offer the Passover sacrifice within any of your towns that the Lord your God has given you." Etu karne apuni ekbar utu jaga te punjishe koile town bishi thakibo pare hoile bi, kisim saile bi apuni tate tu apuni laga sacrifice tu nakuribo koine likhi kena ase. Hoile bi verse 6 te apuni bi dikhibole paribo, hoile bi utu jaga te Lord your God will choose as a dwelling for his name. Tai laga naam nimite ekta jaga bisaribo, tate apuni he pahor puja kuribo koishe hoile bi. Ami khan itya bi jani thakia tu priesthood has already restored through Jesus Christ in 2000 years ago. Of course, the temple, Jerusalem temple is conquered by the Muslim mosque khan tu laga, mosque khan laga place hoishe itya Jerusalem temple hoile bi ami khan laga hosa laga girja tu takhan laga etu laga girja structure laga pa laga nohoi. Hoile bi mystical body of Christ is with us. Hallelujah. Thank you, Jesus. Second Chronicles chapter 7 verses 11 to 20. Ami khan tu Chronicles 10 chapter 7 verses 11 to 20 te sabole parishe. Raja David tu tai laga Isor laga girja banabo koine koi thakishe hoile bi tai tu kuribole napari kene Isor laga program nohoi. Etu karne tai laga chokra Solomon he etu laga girja khotom kuribole tai laga bhabna para khotom kuribole parishe. Khotom hoa piche te Isor tai laga guma time te tai laga sapna te ahine tai ke log kurishe. Solomon, apuni laga pratna tu ami huni loishe sorgo te. Sorgo te apuni laga pratna tu huni loishe, apuni laga sacrifice, ami laga sacrifice tu ami laga girja etu laga ghor para kuribo. Aru enika kuribo hoile bi ami manu khan tu ami laga kotha namanishe koile, commandments khan tu, kanun khan tu, etu tu palon nakuri kotha namanishe koile, ami sorgo para sorgo laga dorwaja tu bon kuribo. I will shut up the heavens so that there is no rain or command the locusts to devour the land, koishe. Etu karne kotha namanishe koile ami sorgo para etu sorgo laga dorwaja bon kuribo, aru tate para etu borkhan pani nadibo, to kheti kam naparibo, to aru ami kira locust khan bishi pathai dibo, pathai kene apuni khan laga, apuni laga desh te, land te, etu laga dhan pali kene thaka kheti kam khan sob khai dibo, hoile bi enika kuri dibo koishe. Etu karne ajikali corona thaka tu, pandemic thaka tu, etu khan bi ami khan Isor laga kotha namania karne ahi ase naki? Nijor he pratna kurile Isor ke maaf mangile ami khan sob mankind karne bishi bhal hobo, etu bi janai di ase. Aru enika hoi thakile bi maaf manishe koile ami tai khan laga kotha, tai khan bia rasta para chari kene ami ke bisari kene ahishe koile ami khan, ami Isor koishe, ami tai khan ke maaf di dibo koine koi dishe. If they turn away from their wicked sins and humble themselves before me, then moi tu sorgo para tai khan laga pratna tu huni kene tai khan ke maaf di dibo, tai khan laga, I will heal their land, koine tai khan laga jaga te bi tai tu bhal banai dibo koine Second Chronicles chapter 7 verse 14 te, I will heal your land, koine likhi kene thakishe. Etu karne aru etu laga girja te ami laga suku, ami laga kan etu rakhibo, kon thik thak ase, etu tu ami likhi kene tai khan laga pratna tu ami hodai jawab di thakibo. Hoile bi ami etu laga jaga bisari kene ami laga girja banai hoa nimite, etu tu this is pobitro, etu tu consecrated place, etu nimite khushi khushi nakuribo. Hodai hodai ami laga chuku, ami laga dil tu etu laga girja te rakhibo, enika koishe. Hoile bi girja te rakhibo koile Israelites, etu Israelites Jewish manu khan tu bhabishe, Krista tu enika rakhibo koishe to AD 70 te kitia dushman ahile etu Jerusalem temple tu destroy kurine tai khan luishe ho koine bhabi thakibo pare. Hoile bi AD 30 tu Jisu Krista tu etu wapas priesthood khan tu sob wapas anishe, hoile bi Jewish khan tu etia bi etu nakuri kene biswas nakuri thaki ase. When Jesus died and rose, tai tu tai laga priesthood notun ania laga, wapas ania laga tu tai Peter ke koishe, "Peter, apni tu dangor pathor ase. Etu laga pathor te ami girja banabo. Sorgo hobi prithibi hoile bi etu chabi apni laga hate di dibo," koile Peter ke bi koi dishe. Etu karne chabi to open and to close is in Catholic laga Pope laga hat te thaki ase. Etu successor tu 266 thaki ase Pope Francis tu. Etu nimite etu tu hosa prophesize kura Catholic Church tu iman misa laga, etu misa laga girja nohoi, sob Bible te hosa laga kotha para ami khan Catholic manu kuri ase. Etu karne tai Solomon ke koishe, "Apni laga baba nishina ami laga kanun adesh khan bi mani lobi. Apni kotha etu manishe koile, I will establish my royal throne," koishe, royal throne banabo paro. Etu raja khan buhia laga throne nohoi, hoile bi atma laga spiritual throne tu ami banai dibo koine, tai manu ke etu Israelite, etu Solomon ke etu jankari hekai gyan dishe. Hoile bi, ekdin ami laga kotha namani kene apni, if you turn away your ear and you practice and worship the idols, then I will turn away from you, koa tu tai khan tu tai laga kotha namania suru hoishe. Etu karne, Isor tu koi dishe, kotha namani kene thakishe koile, I will pluck you up from the land that I have given you, and this house which I have consecrated for my name, I will cast out from my sight. Aru it will become a proverb, koishe. Kotha namanishe koile ami suku tate etu laga girja te narakhibo, I will turn away my sight. Moi tate nasabo, dil bi narakhibo, enika koishe. Kile koile Jisu Krista ahine Israelites khan la major te tai preaching kurishe. Ahine, the kingdom of heaven is at hand. Sob manu bi repent kuribi koile ami khan toh rosary prayer time te light mystery te ami khan tinta mystery te etu kure. Turn away from your sins as the kingdom of heaven is at hand. Koa toh Jisu Krista etu laga khushi khobor etu Israelites manu khan ke etu preaching kura time kun bi tai laga kotha mania nai. Khali tai laga 12 apostles pashuni khan he tai laga kotha manishe, Sadducees, Pharisees, Rabbis khan tu ketia bi, Levites khan ketia bi tai laga kotha namania nimite, Roman Empire ahikene AD 70 te tai khan ke Israelites khan manu khan ke lorai kene jitishe, conquer hoishe, etu nimite prophecy is fulfilled. Hallelujah. Thank you, Jesus. Etu nimite ami khan bi tai laga kotha namanishe koile enika din ami khan ke napunchibo lage hoile bi enika ahile kiman bi ami khan tu mon dukh hobo, bhabi lobi. Etu nimite ami khan tu etu prophecy tu ajikali manu Jerusalem te jai ne pilgrimage ja khan manu tu dikhibo pare. Etu khan tu jaishe koile poila Jerusalem temple te dangor bera te, a big wall tu thaki ase koishe hoile ajikali manu jaishe koile, since it is prophesied, people wonder and look at the wall, Wailing Wall koi etu khan sai ne poila Jerusalem temple te tate 2000 years ago bishi dangor wall thakishe, aji kine remnant khali piche bishi he thaki, komti he thaki ase ho koine manu etu kobo. Hoile bi verse 22 te koi dia tu manu etu koa time te manu tu koi dibo. Tai khan Isor Jehovah, tai khan kon tai laga ancestors khan ke Egypt laga jaga para manu laga nokari kura laga homoi te ola khan tu etu laga Isor ke worship na kura nimite Isor saja tai khan ke di kene etu laga Jerusalem laga bera tu bangai dishe. Etu koi dibo koile etu bi Bible te paishe. Hallelujah. So beautiful, right? Khushi paishe na nai? Khushi ase na? Aru enika thakishe koile bi, ami khan tu etia, ami khan tu jaga te punchise. Jaga puncha tu ami khan generation khan tu bishi lucky manu ase. Ami khan Pobitro Mass hodai din pabole laga ekta ase. Pobitro Mass, one of the greatest miracles happening in the world is in Catholic Church koile manu sob witness kure. Kon kon laga dangor Protestants khan bi, ta khan bi, etu khan Benny Hinn khan bi etu witness kurishe. Ta khan bi koa tu ami khan bishi khushi kurishe. Catholic Church is the one of the most greatest moments in the sacrifice of Holy Eucharist. Tate miracles bishi ashuri kam khan kuri kene manu cancers khan, bia khan, anda manu khan, benga manu khan tu kotha olabole napare khan, lentra manu khan tu hat then hilabole napare khan ke sob bhal banai dibole laga tu Holy Mass te olai di ase. Holy Mass te Jisu Krista gao monso para ahine ami khan ke milia nimite tate pa ase. Ketia ami khan Holy Mass shuru hoi jaise, ebar sai lobo. When did Jesus celebrate etu la Holy Mass celebrate kurishe? Etu tu Last Supper ma this on Thursday te tai celebrate kurishe. Kali rati ami etu kobo koine koi thaka laga time te Father Joel tu koa laga tu, "Mass is ended, let us go in peace and serve the Lord." Hunishe na nai? Mass tu khotom hoishe, etia khotom, Mass tu gathering tu khotom hoishe, etia tu ami khan tu shanti para jai Isor laga chakri laga kam kuribi koishe. That word speaks to me and preach to me like anything. Moi tu eneki koa ase na enika, aru enika koine moi la lesson sa tu buji loishe. Etu karne Maundy Thursday te tai tu tai laga chela khan ke mili kene etu celebrate kurishe. Kuria piche te tai tu khotom hoishe de enika koa nai. My sacrifice is over. Moi laga balidan tu khotom hoishe koi dia nai. Hoile bi etu laga balidan tu Mount Calvary para khotom kuri dishe. Mount Calvary para khotom kuri dishe. Ketia tai laga hat duta olai kene, khulai kene, tai tu etia tu moi laga last drop. Etu tu ahishe, etu tu ami Last Supper tu ahi jaishe. Etu nimite Mount Calvary te etu laga Holy Mass tu tate ses kuri dishe. Hallelujah. Etu nimite Catholic Church te saishe koile ami khan laga homoi duita ase. Utu laga homoi tu Maundy Thursday aru ami khan laga Mount Calvary te. Maundy Thursday te ki celebrate kurishe, etu Mount Calvary pahar te ami khan etu ses kuri implications tu pai. Etu karne ami khan tu ketia celebrate kuribo ahibo, etu khan tu ami celebrate kuria piche te sob manu bi Maundy Thursday te Jisu tu tai laga ruti, etu ruti loi kene tai tu etu ami laga gao ase, aru etu tu tai angur pani loi kene etu ami laga khun ase koa tu alag kuria tu ami khan dikhibole parishe. Ami khan moria time te he etu alag khun aru mangso alag hoi jai. Etu nimite he was celebrating about his death in Last Supper. Tai namoria age te tai laga moria laga celebration kuri thakishe. Etu karne celebration etu laga tu tai celebration kuri kene piche te, the mass is ended, Last Supper mass is ended, let us go in peace and serve the Lord koa tu etu khan tu Mount Calvary te jai kene implications, practical part tu ahibole ase. Tai krus bukhi te Calvary te ja laga te, etu Calvary Stations te jai kene puja tu manu tai ke mari dishe, thukai thakishe, thut philai thakishe, mari thakishe, biya pisa kuri thakishe, bishi bishi tai laga, tai ke hisab na kuri kuri thakishe. Ami laga jiban te bi enika manu, ami khan laga girja manu enika kuri ase niki? Isor ke dhanyabad dibi. Kile koile ami Jisu Krista ami khan logote thaka nimite. Etu khan ami khan ke punji ase. We are living the Calvary's life. Etu karne mon dukh na kuribi, Isor he sob jania nimite khushi para thakibi. Aru enika ja laga homoi te etu sipoi ekta tu tai la chati right side te pierce with the spear kora tu pani aru khun ola tu tate bi alag bhal ami khan dikhibole parishe. Etu karne Jisu ami khan ke koi dia tu ami khan ketia etu pobitro mass celebrate kuribo, ami khan jai kene etu laga, etu khan laga jivan tu Mount Calvary te jai kene live kuria nishina. Ami khan ahine etu bedi altar, we are around the altar, aru priest system e celebrate kuri ami khan celebrate kuri ase hoile bi etu laga celebration tu yate para khotom kura laga nohoi. Etu celebration tu suru kuria laga ase. Suru para kuri kene starting kurine blessing paine ami khan jai kene ami khan laga time, ami khan laga gao bimari nohoa khan tu ani kene ami khan manu apuni bhal ase ho, apuni smart ase ho, etu khan tu nahuibo lage. Hoile bi apuni kinia hone etu laga sacrifice tu ami khan laga jibon te, ami khan laga jibon te live kuri kene ami khan bi salvation tu harvest kuribo lage, katibo lage. Etu khan tu ami khan tu bi ami khan laga bank account tu sorkar te ase, etu karne bank account SBI, Baroda Bank etu khan koa nohoi, hoile bi sorkar te thaka nishina. Ami khan bi mass celebrate kurishe koile ami khan laga account tu sorkar te jama kuribole nimite poisa kiman paise, gari bhara kiman ja ase, petrol kiman ja ase, etu khan nasai kene ami khan sob mili kene ministry bi para top tu kuri kene ami khan laga brethren khan tu atma harai kene, moi khan tu conversion of souls harvest kuribo lage. Hallelujah. Second Vatican Council te ami khan ke koi dishe kuishe, Eucharisty should become the central life of every Christian of Catholic kuishe. Etu karne altar tu, yate altar ase koile, etu altar yate para ses kura laga nohoi. Etu altar tu extension of the altar is extended wherever we work. Ami khan laga working places sob tu ami khan laga altar ase kuishe. Etu karne father ekta tu conference ekta te koi dishe. Tai laga topic ekta tu your workplace is your, workplace tu tai laga worship place ekta ase koine topic ekta dishile. Father tu theology laga bishi koi kene etu nakwa tu ami mon punchia nai. Aru moi tu rakhibole napare, jai kene father ke kuishe. Hoile bi, kunba manu tu leader bishi kuri thake, kunba la kam bishi kuri thake. Ami tu khushi ase, hoile bi, tai khan tu, tai khan laga kam te substitute rakhibo, kam nakuribo, najabo, offices wali nimite, tai khan tu etu khan najai ne, manu bosti manu khan ke hisab nathaki ne, doctors hobi, teachers hobi, bishi kuri ase etu khan, nurse hobi, etu kuri ase. Rakhi kene ahine girja te kam bishi kure. Hoile bi, ami khan laga working place is our altar kuishe. Etu karne, ami khan laga kam te bi thik thak kuribi, ani kene, ami khan pari kene para toh Isor laga kam bi kuribi. Ami khan laga working place is also we are working for God. Aru moi khan la Isor laga naam tu ucha matibole ami khan laga working place bi ase. Etu nimite, just like Isor Jisu kinia hone Last Supper te, opor kamra te, upper room te tai Maundy Thursday celebrate kuri kene, piche tai jai kene Calvary te jaishe, etu nishina. Ami khan laga Holy Eucharist te bi ami khan tu bhal para etu khan nakurishe koile, we are like Muslims and Hindus, just coming for the rituals and going away. Ami khan tu ki celebrate kuribo, tate tu Calvary implications tu ami kuribo lage koishe. Itu whole world is our altar koishe. Pope Francis bi itu khushi para koi dishe aru itu tu whole earth is altar koishe. Itu karne ami khan laga sacraments kisim ase hoile bi sobse sacraments thaka laga major te bi manu bishi itu galti kura tu ami huni thake hoile bi manu ke sida koile manu ketiaba tu bia pai, bodnam pai aru ami khan ke khushi napai hoile bi yate ami khan tu itia life te dia laga moi te sob manu ke kobole mon thaka tu itia confession laga kotha manu girja ekta manu khara kurine ami khan Catholic khan tu jai kene chur kurile bi aru renti baji khilile bi aru ki ki manu laga saman loile bi jai kene pap sukar confession kurile hoishe. Enika koishe. Ami itu huni kene nohobo koile ami itu wrong notion itu tu manu laga mukos te dali ase koile ami kobole bishi mon hoile bi koile bi ami laga kotha lobona nai ho, itu tu ami thik ta najane, itu karne koa nai. Hoile bi aji itia yak ahishe koi dia ase, itu tu hunishe koile itu bi correct kurile bishi bhal hobo. Ami khan confession pap sukar kurishe koile ami khan tu yak ahi jaishe, Pobitro Atma ami khan ke modot kurishe, manu laga chur kurishe aru wapas di dibi. Manu ke maaf dibole napari thakishe, maaf dibi. Aru kisim kisim misa mishi kuri thakishe, pap sukar kurishe, itu laga nakuribi. Ajikali officers nohole bi ami kam kura manu khan tu, ami khan laga wage, ami khan laga tanka tu 40, 50,000 hobo pare. Hoile bi ghor bana laga, gari kina laga saman saishe koile, crores crores laga saman pa tu, apuni laga Catholic laga biswas tu kote ase? Ami itu tu ebar hudibole mon ase. Aru hudile hunile bi itu bia napabi. Hoile bi para top tu ami mon bodli kuribi, repentance lobi, aru inia hole na deri nohoa agere pap sukar kuribi, nohole ami muribole laga pap khan tu pap sukar nakurishe koile, itu bukhine jaishe ju ribi norok te hell te jabo koishe. Hallelujah. Thank you, Jesus. Itu karne ami khan Catholic Church tu kiman bi sundor ase, itu khan bishi laga point salvation laga ami khan ke dibole, ami khan ke kasam aru itu hekai dia la tu bishi khushi ase. Jisu ami khan ke alag laga dhorom nishina worship nakuribi koishe hoile bi, tai laga kotha mani kene ami khan bi worship tu kuribi koishe. Ami khan pobitro Mass time te manu sob itu bedi homoi te itu manu sob manu itia Father ahi celebrate kuribo, ami khan spectators nishina ahi thake. Ami khan bi members hole ahe. Hoile bi members spectators nakuribi koishe. Ami bi Father logote participate kuribi koishe. Moi hunishe, "Let your sacrifice and my sacrifice be accepted to God Almighty," koine Father koi diye. After the, ami khan tu itu offertory kuribole time te Father itu kotha koi, itu karne moi bhabi kene, tai la sacrifice aru ami khan la sacrifice milai kene Isor ke lobole dibi koine tai pratna kura tu, ami khan bi mon mili kene itu dibo lage. Aru Father tu Mass kura time te ami khan bi tai tu priest ase, ministerial priest ase, hoile bi ami khan bi Catholic laga niyom para baptisma loa manu khan tu royal priesthood ase koishe. Ami khan bi Father nishina ase koishe. Hoile bi ami khan ministerial father nohoi. Tai khan tu sacrament para bi ministerial priesthood tu paishe. Sacrament ekta tu priesthood laga ase, itu karne tai khan itu bi paishe. Tai khan Father khan tu ministerial priesthood bi ase, royal priesthood bi duta ase koishe. Ami khan tu 1 Peter chapter 2:9 te itu pa ase. "You are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, God's own people, in order that you may proclaim the mighty word of God," koine likhi kene thaki ase. Itu karne ami khan bi baptisma, Catholic laga girja te baptisma loa manu khan tu ami khan tinta laga kam kuribo lage koishe. Poila ami khan laga raja laga duty bi kuribo, kam bi kuribo, second ola tu prophet duty bi kuribo, third tu priestly duty bi kuribo lage koishe. Itu karne ami khan ketia itu Mass te ahibo, Father khan ki koa ase, ami jo para nakuri, tai ke mili kene Mass kuribi koishe. Aru ami khan tu, Father khan tu royal priesthood, ministerial priesthood hua nimite, ami khan tu anointed manu nohoi, tai khan laga ministerial laga priesthood ketia bi itu lobole naparibo. Aru moi khan tu Jisu laga chela khan, we are disciples of Christ. Itu karne ami khan ke royal priesthood bi ami khan ke dishe koishe Bible te. Itu karne ami itu loa nimite ami khan bi Mass te thik ta participation tu kuribo lage koishe. Itu karne ami khan tu Mass kurishe koile deri bi nahibo lage. Aru ami khan tu Mass te ahishe koile, bacha khan school te ja time te assembly ja nishina, left, right, left kurine nahibo lage koishe. Olop kiba itu care kurikene ami khan laga gesture khan bi, posture khan bi bishi important ase koishe. Ami girja ekta te dikhibole parishe, manu ekta leader tu khara kurine tai laga girja manu khan te teaching kurine hekai dia la tu, ami khan girja manu ahine itu empo ke bow down kuribo koishe. Itu tu thik nohoi. Empo itu nohoi. in front of the tabernacle, yate kuribo lage koishe. Hoile bi girja manu ke koishe, tai tu girja manu khan ke koa tu tai tu poisa para bishi khile, manu tai laga kotha namanile bhoi khai, etu worship kura nishina hoishe. Etu nakuribo lage, ami khan laga biswas kot ase, etu thik ta chulibo lage koile, sob manu ke etu mani di ase, honor kuri di ase. Priest khan tu ketiaba priest khan tu mass celebrate kura time te, priest khan tu ami khan ke kotha kobo, ami khan amen koi. Etu karne amen koa tu, etu khan so it be, apuni so be it koishe. Apuni koa nishina ami khan ke bi kuri dibi koine ami priest khan ke mili kene, royal priest khan nimite ami khan bi mili kene enika kuribi koine ami khan bi kuria laga amen koi. Etu karne ami khan tu mass te aha time te sopna di kene ahibo lage. Aru ahishi koile ami laga dress khan bi bishi important ase. Fashions, decorations khan tu laga bi laga nohoi. Hoile bi Zechariah laga, Zechariah chapter 3:3 te ami khan ke likhi kene thaki ase. Joshua ketia tai laga filthy clothes, as he wear filthy clothes and stood before the angel. Sorgor laga dut khan ahine tai ke gali dishe. "Oh Joshua, apuni laga kapra tu letra ase. Jai kene olai dibi. Etu tu letra laga tu, etu pap khan thaka nimite, etu tu ami lobo. You wear your festal dress." Koa tu father khan bi buga, sister khan bi buga koine dress sundor lagai kene yate aha khan tu, they are wearing the festal dress. They are wearing the celebration dress. Koine ania nimite ami khan bi celebrate kore. Etu karne ami khan bi ordinary people khan bi, we have to wear festal dress and come to the Holy Mass. Hallelujah. Kile koile Zechariah 3:3 to 4 te ami khan saishe koile, angels came and told Joshua to change his dress and wear the new festal dress. Joshua, apuni la dress tu letra ase, apuni etu olai kene festal laga dress lagai kene Isor age te ahibi koishe. Aru ami khan tu offertory time te posa bia khan tu, bhujia khan tu nanibi koishe. Cain aru Abel laga kahani hunishe. Ami khan tu ki ki hoile best dibo lage. Posa nohobo pare, hoile bi mon tu sobse sapha wala tai ke dibo lage koishe. Kunba offertory te posa dishe koile, tai khan tu bhujia laga, posa tu chulibole napare khan tu, posa khan tu ajikali nachola khan tu di thake. Hoile bi enika koishe koile Isor ami khan laga offerings tu lobole nohoi koishe. Papi manu khan laga offering pratna bi ami nahuniye, nalobo koine ami khan ke koishe. Etu karne Deuteronomy 32:5 te bi ami khan priest laga kisa nakobi, tai khan bia hoile bi Isor he tai khan ke adesh dibo, tai khan he Isor he tai khan ke right or wrong etu khan tai khan ke ami khan ke koishe, manibi koishe, tai khan laga jiban ki ase nasabi koishe, hoile bi tai khan laga kotha tu hunibi koishe. Isor tai khan ke consecrate kuria manu nimite fathers khan laga kotha bi, we have to listen to our priests also because they are consecrated people koine ami khan ke koishe. Ezekiel 22:26 te bi kunba manu complain kurishe yate Bible te bi. Ami jai kene Isor ke saman dia tu ki labh pabole ase, ki profit pabole ase? Dile bi eku ami ke dibole bi nohoi wapas, enika koi thakishe. Etu nakobo lage koishe. Etu karne ami khan etu sob saishe koile etu sob Bible te likhi kene thaki ase. Aru ami communion kha laga homoi te, communion kha homoi te ami father tu bishi small pieces tukra kuri kene manu bishi mani kene pieces khan bi ami khan ke ketia di thake na, na nohoi? Hallelujah. Hallelujah. Manu bishi hoile communion piece eta eta dibole napare ne tukra kuri kene ami khan ke pieces kuri diye na, na nohoi? Hoi to na, etu nishina Israelites manu khan Exodus 16:17 te ami laga manna, tai khan manna ase, manna tu chutu ase, tai dangor ase, enika koi thakishe koishe. Hoile bi tai khan girja laga ojon kura laga omer thakishe koishe. Utu omer para ojon kurishile, sob chutu hoile bi, tukra hoile bi, dangor hoile bi, sob tu eki weight ase koishe. Sabi, Isor laga ashuri laga kam kiman bi dangor ase. Etu karne chutu hobi, dangor hobi, kon bi tate thaka tu shortage nohoi koishe. Sob eki ase koishe. Etu karne communion Isor laga gao mangso tu kiman bi dorkar, power, takot aru shakti thaka laga ase. Yate para ami khan janibole parishe. Etu karne sobse yate prithibi laga dawai, etu sobse cancer laga dawai, bimari dawai, mon dukh dawai, manu ami khan ke bia thokai kine ami mon jokhom dia laga sobse dangor laga dawai tu ki ase koile communion. Jesus Christ body and blood ase. Etu karne sob surrender kurle, Calvary laga celebrate kurle, ami khan bi khushi kuribi. Mother Teresa bi kurishi, koishe, Holy Mass is Holy Mass, tai bi Kolkata te celebrate kurle jai ke slums te kam kuria nishina. Ami khan bi celebrate kuria piche te jai ke kam kuribo lage koishe. Hallelujah. Saint Catalina, etu ami bishi khushi pa nimite ami laga bacha laga naam bi Saint Catherine, tai laga naam bi Catherine na matishe. Father tu ami, Father Anton tu ami ke hudishe, apni kile apni laga bacha laga naam Catherine na rakhibole mon ase? Itu tu Catherine laga naam tu itu pobitro Mass Jisu aru sorgor manu Ama Maria ke pathai kene Catherine ke hekai dia nimite pobitro Mass laga visions aru itu laga apparition sob tu Catherine ke ami khan Catholic girja manu khan ke hekai nimite itu naam khushi paishe. Hallelujah. Thank you, Jesus. Itu karne itya kobole thaka tu itu khan tu Writings from Bolivian Mystic Catalina Rivas laga tai visions ki tai ke dekhai dishe, itu tu Church Authorities of Cochabamba, headed by Archbishop Renan Fernandez Abbas tu itu endorse kore Catalina laga mystical experience tu hosa ase de koine itu likhi ne publish kuribole itu laga permission dishe. Catalina tai girja te ahibole time te, tai tu Archbishop tu din te Annunciation thakishe kuishe. Gabriel tu ahine, Ama Maria ke hudia laga festival itu thakishe kuishe, Annunciation. Utu Annunciation festival te, Archbishop khan, bishops khan tu sacristy te, father khan dress up kura laga room tu sacristy ase. Sacristy te tai khan dress up kurine, mass kuribole, yate altar te puja piche te, Catalina girja te ahi thakishe kuishe. Catalina girja te aha tu tai awaz eta dur para etu choirs khan tu gana kura nishina soft sweet feminine voice tu huni ne thakishe. Etu time te Ama Maria ahine Catalina ke koishe, "Catalina, today I want to teach you something. You have to learn properly and you have to pay close attention to what I'm going to give you an experience today. You have to go and teach to the mankind of the world." Sob prithibi khan ke apni jai kene hikabo lage koishe. Etu karne Catalina ki ase na enika bhabi thakishe. Piche te tai first din tu tai notice kura tu, eman choirs khan tu, heavenly choirs laga voices, distance dur para hunia nishina, aru osor aha nishina enika hunishe. Hawa, wind nishina ahine tai ke koa tu, eman aram ekta pai, khushi ekta ahishe koishe. To etu khushi, etu aha tu tai khushi paishe, hoile bi sound sweet voice tu, sorgo laga heavenly beings khan tu gana kuria nishina, guitar mari kene kuria laga, Casio mari kene kuria laga, enika nishina kuri thakishe. To bishi khushi paile huni thakishile, tai tu etu gana khatam hua piche te, penitent rite hunishe. Fathers khan tu penitent rite kuri manu, "I confess," etu khan kobole laga homoi te. Ama Maria tu ahine etu tu, "Now ask the Lord from the bottom of your heart to forgive you your sins, for they are offensive to him." Itya Catalina apni jai kene, apni Jisu ke mani lobi, ami laga pap nimite maaf di dibi, ami tai ke bishi, Isor ke bishi sorom bi aru chuklo bi dishe, maaf dibi koine mani bi koine Catalina ke koi dishe. Ama Maria tu bi Catalina tu koi dishe. Are kali rati he ami pap sukar kurishe, kali rati he confession hoishe, kile itya Ama Maria ami ke koi di ase, tai tu enika koishe. Ami khan bi kali pap sukar kurishe, ami khan bi enika pap na thakibo pare. Hoile bi Catalina ke enika koi dia tu, kile koile apni Holy Mass te kuribole, apni itya tu sanctifying grace tu pabo lage koishe. Ami sapha laga ashish pabo lage koishe. Aru Catalina tu ami kali rati he etu pap sukar kurishe, kile jai pap aru Isor ke manibo, pap sob sukar confession hoishe bhabi thakishe. Hoile bi Blessed Mother answered, etu laga Ama Maria tu etu laga jawab dishe. "You think you have not offended God since last night? Let me remind you of a couple of instances." Apni deri, apni priest khan piche para aha tu apni Isor ke biya kuri dia nai, koi dishe. Etu karne apni mass te ahibo koile father khan ahia age te ahile rukhibo lage. Ahile Povitro Atma, Holy Spirit, cleanse me, clean me, and then cleanse me from the spirit of the world. Aru etu laga worries, problems, jitari, distractions bishi. Ghor family laga manu ki ki moikhan ke koa laga bhabi kene thik ta mass kuribole napare khan sob hatai dibo lage koishe. Sob sapha kuribo lage koishe. Etu karne apni age nahia nimite apni Isor ke maaf manibi koine Catalina ke koi dishe koishe. Ama Blessed Mary tu tai ke, Maria tu tai ke koi dishe koishe. Enika koishe koile apni sapha thakishe koile apni miracles apni laga jivan te punchibo koile Ama Maria koi dishe. Aru etu piche te, Gloria gana kuribole laga homoi te, "Lord have mercy" bi ami ke morom kurine, etu tu maaf dibi koine mani loishe, etu piche te Gloria ahishe koishe. Utu Gloria aha homoi te, Ama Maria tu aji tu ami laga feast bi ase, etu karne aji apni Gloria gana kuria time te, "Glory and bless the Holy Trinity with your own love. Acknowledge yourself that you are one of its creatures," koishe. Apni Gloria kuria Parmeshwar Baba Jisu aru Pavitra Atma khan ke glory, apni ucha ase koine tai khan ke koi dibi. Dhanyabad dibi, aru apni he jani lobi. Ami bi apni khan juntu manu ekta, creatures ekta, manu ekta ase koine Gloria laga gana kuribi koine etu bi janai dishe. Aru etu koa piche te Liturgy of the Word, Bible reading ahishe. Etu Bible reading te Ama Maria tu Catalina ke hikai di kene, aji apni etu laga kotha readings bi, homily bi, Father ki banga, Father ki preach kuribole ase, bhal para hunibi. Aru etu mani bi Pavitra Atma ahine ami laga dil bitor te manu nadikhia tu sapha kuribi. Etu sapha kuri kene ami laga dil tu manu nadikhia laga dil tu sob sapha kuri apni laga kotha hunibole dibi, bujibole dibi. Pavitra Atma ami ke modot kuri kene, etu kuri kene, etu khushi khobor ki hunibole ase, ami laga dil te chulibole dibi koine, etu laga impression tu mani lobi koine, Ama Maria Catalina ke koi dishe, aru din bhor bishi yak kuribole napare bi, ekta duta Bible verses tu koi thakibi koishe, koi thakishe koile takot ahi jabo koishe. Etu karne ami khan laga Father bi bishi tu, word of God is very important. The mouth, from the mouth, anything that is coming from the word of God, it doesn't return to heaven empty. Etu karne, ji hoile bi guti ekta, fruits ekta ulai kene jai, etu nimite Isor laga kotha tu koi thakibi koine Catalina ke hikai dishe. Aru offertory homoi punjishe Catalina ke koi dishe. Itya tu Blessed Virgin Mary tu koi dishe. Apni Catalina, enika para pratna kuri lobi. Itya tu pratna kuribi, you pray in this manner. Lord, I offer you all that I am, all that I have, and all that I am able to do. Aru, I entrust everything to your hands, Almighty God. Transform me by the merits of your Son. I beg you on behalf of my family, my benefactors, all those who struggle against me, and those who have commanded themselves to my poor prayers. Pratna manya nimite, etu khan bi pray kuribi. Enika bi pray kuribi koine Catalina ke koi dishe. Kon kon ami ke jokhom dishe, etu khan ke bi offer kuribi koishe. Aru, enika kura time te, etu figures, manu nishina, choirs nishina, pews anishe, claps anishe koishe, slide kuri anishe koishe. Enika zoom, enika ahishe koishe. Utu sorgo laga angels khan tu khan bishi ahishe koishe. Aru sorgo laga tu aha tu ekta piche te ekta ahile thakishe koishe. Etu khan ami khan laga guardian angels ase koishe. Utu poila aha khan tu ami gana ekta kurina, "Must I go an empty handed?" Enika kurina, ami Mass te ahishe, moi khali hat para jabo niki? Koa tu sorgo khan ahine etu gana kurishe koishe. Hallelujah. Etu karne Mass te aha time te ami ki offer kuribole ase, bishi important ase. Poila angels offertory time te Saint Catalina ke dikha dia tu, kunba tu ahishe, tai khan tu etu bowls khan tu bukhi thakishe, aru golden bowl objects khan tu golden white dress lagai ne, tai khan laga face khan tu maiki nishina, structure tu tai khan tu moika nishina enika thakishe koishe. Bujibole napare thakishe tai bi. Aru enika aha tu, angels khan tu bowls te, golden bowls te ahia tu, manu ki ki manibole mon ase, intentions khan mani kene, loi kene, Isor logole ahi kene offer kuri ase koishe. Apni khan ki manibole ase offer kuribi, Father Joy bishi koi thakishe kali rati. Etu nisna, ki manibole ase, intentions ki ase, ki problems ase, ki dikdar ase, sob offer kuribi koa tu angels khan etu dhuri kene ahishe koishe, offertory time te. Second wala, second wala tu, tai khan tu ahishe to, utu angels khan tu ahine olop mon tu pai thakishe koishe. Mon tu pa thakile tai khan laga hat khali ase, eku nai koishe. Utu khan tu girja te aha manu khan tu ketia bi interest nathakine, Mass jabole achi koine, ene Mass ase jabo, moi khan laga duty ase, etu khan laga bukhi kene ani thaki koishe. Etu bi duta laga kisim paishe, aru tinta wala bi bishi angels khan tu sorrowful ase koishe. Tai khan tu bishi dukh pai kene, mon dukh pai kene thaka laga tu, etu ki ase koine tai khan tu hudi kene, Catalina tu hudi thakishe, who have been forced to come to the church. Girja najabo koile baba apa tu galia nimite. Bacha khan hobo pare, husband hobo pare, maiki hobo pare, bacha khan hobo pare, youth khan hobo pare. Jabole mon nathakile bi jabardasti tai ke koi kene aha khan laga etu khan ke dhuri kene ahi ase koishe. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Aru inia hoile piche tu holy, holy kobole time te, holy, holy etu kobole time te angels khan tu dikhishe, etu archbishop, etu bishop laga piche te holy, holy koa laga upor te utu a host of angels appear, small angels, big angels, bi sob ahishe etu time te. Ama Maria all knelt hand your prayer, heads bowed reverently, beautiful, well-balanced voices brought forth, sob gana, sorgot, heavenly beings started coming and surrendering, surrounding gol kurne altar te gana kuri thake kuishe. Etu misa mishi nohoi, hodai mass kura time te angels khan, saints khan ahine, ami khan laga ghor manu muri kene thaka bi ahine gol kuri thake. Etu time te poila Father etu thaka time te, itya toh apni khan la family members Pagolchi te thaka karne pray kuribi koine tai bi diye. Poila. Etu karne etu offertory time te ami khan laga family members khan muri kene ja manu khan bi ahine etu bedi laga osor te ami khan laga pratna mani thake. Kile koile tai khan toh murishe, tai khan toh, tai khan ami khan karne prayer, pratna kuri thake hoile bi, they cannot pray for themselves. That's why we need to pray for our people in purgatory also. Isor ke mani ne ja laga bi thakibo, nohoa bi thakibo pare. Hoile bi greatest things in Catholic Church, ami khan tu murishi, muria laga age te ami khan laga bacha ke hikabole laga tu, ami khan laga ghor itu ase, gari itu ase, mati itu ase, itu nahikale bi hobo hola. Hoile hikabi, hoile bi sobse dangor tu ami khan murishi koile ami khan laga atma karne pratna kuribi de. Itu tu bacha khan ke catechism de hikabole bishi bhal hobo koine itu bi bhal kuri dia ase. Aro ami itu father khan tu consecration itu kura time te beautiful, beatific vision itu khan manu muri kene ami khan family members khan muri kene ja manu khan bi sorgot purgatory para deliver kore sorgot te thaka manu khan tu ahi kene tai khan tu ahi kene moi khan logote mili kene thaka face bi dikhai thaki kuishe. Itu karne iman sundor para dikhai, these are the saints and the intoning of the Sanctus, "Holy, holy Lord," are they say. These are the saints and the blessed of heaven. Among them, you will find the souls of your relatives who already enjoyed the beatific vision. Then I saw her at the Archbishop's right hand, one step behind him. She hovered over the floor, kneeling on an exquisite piece of fabric. Tai tu bishop laga piche te, one step behind him. Tai tu bishop ke right elbow te dikhishe, one step behind him te bishop ke protect kura nishina thakishe. Ahi te, oh, sundor para kneel down kuro, pray kuribo, enika bi kuri thakishe kuishe. Aru Ama Maria laga sundor kotha eta koi dia tu, ami bi asuri kam tu kuribole mon ase. Hoile bi, ami asuri kam nohoile apparitions bishi, tate shrine ase, basilica ase, nohoile bi Velankanni enika example, enika bishi thaki ase. Manu itu asuri kam kura laga jaga te manu bishi jai, Ama Maria koishe. Hoile bi, itu jaga apparition para bi pobitro mass sobse dangor ase. Ami laga chokra aru tai laga baba, Parmeshwar Baba, aru tai laga itu priest khan ke bishi sopna respect kura nimite, itu laga pobitro mass tu ami laga apparitions para bi bishi dangor hoa tu manu ke ami laga pilgrimage te bishi najale bi holy mass te ahishe koile bishi sundor hobo, bishi ashish pabo, bishi ashirwad punchai dibo. Kile koile, moi laga apparitions para bi tai khan bishi dangor hoa nimite moi bishop laga piche te thakine, yate tu dangor ase, ami bi ahi pobitro mass kuri ase de koile, Ama Maria tu Catholic khan ke hekai di kene ami khan ke bi koi dibi koile etu koi dishe. Hallelujah. Thank you, Jesus. Konba girja te ahile, ami khan laga officers khan, etu khan ke bi bia napabi koile bi kobole mon thaka tu, ami khan legs cross kurine posture tu officer office te buhia nishina nabuhibi koile Ama Maria etu bi koishe. Aro etia ami khan girja te ahishe koile ami khan tu sap bi nohoi, enika para nabuhibi koishe. Aro ami laga then bi cross kurine nabuhibi koishe. Ami khan Jisu age te officer nohoi koishe. Tai sobse King of Kings, raja laga major te raja ase koishe. Etu karne ami this time moikhan retreat lua laga homoi te jaga ekta te ja laga Sunday te etu laga ami girja te aha tu hodai etu catechist ekta duta laga leg aru eneka hoine tai eneka hoine ghumai thake. Etu karne ami kobo na nai na eneka koi dishile, moi tu aji kobo lage koishe, tai phat attention position te ahishe, ami bi, aya, ami tai ke chokok dishile ki koile pratna koile, tai ke bi sana kuri, dur te sai ke koishe koile bi, eneka nakuribi koishe. Hallelujah. Aro ami khan communion khabole time te, etu bi host enika uthile, kiman khata father thakile bi bishi dangor ase tai khan la. Host bi Jisu ahile communion te Jisu laga chehra dikhai thaki koishe. Etu karne enika nakuribi koishe. Enika sabi, look up, focus your attention on the Eucharist, Blessed Sacrament. Father hodai ami khan ke mate. Hoile bi etu bi moi khan tu achi para nasai. Khali misa mishi para sai ase naki etu bi bhabe. Aru praise and worship kura time te hat tali baji mari bi. enika he kure. Aru etu crowd dance kuri nachi bi kuri bi moikhan khan ke sai kene achi pai nishina, over smart nishina, enika bhabi ami khan bhabna tu. Hoile bi Raja David bi nachi bi Isor ke ucha mati dishe. Etu karne etu Father kali rati exorcism chula time te, apni laga vows bi enika hoile kuribi, etu khan tu apni khan ke biya kuribole laga nohoi. Hoile bi enika hoishe koile deliverance bi pai. Etu karne enika kuribi koile bi namane. Hallelujah. Thank you, Jesus. Etu karne ami khan tu communion kha time te don't look down, look up, view and contemplate him, exchange your gaze, look at him, aru repeat the Fatima prayer. Fatima laga pratna kuribi. Lord, I believe, I adore you, I trust you, I love you. I ask pardon for those who do not believe you, who do not adore or trust or love you. Now tell him how much you love him, pay homage to the King of Kings. Koile Fatima etu koi dishe. Etu karne ami khan bi etu somna tu di dibo aru ami khan communion kha time te bi taike somna kuri di kene priest khan tu ami khan laga celebrants khan tu etu khan tu Ama Maria aru Sorgon khan he tai khan ke consecrate kura nimite, Lord bless them, sanctify them, help them, purify them, love them, say together, etu bi kuri thake. Etu khan, this is the moment to pray for the priest and his co-celebrants. Ami khan kon kon ahine celebrate kuri ase, co-celebrants ase, fathers khan. Say together with me, Lord bless me, sanctify them, help them, purify them, love them, watch over them, support them in your love. Remember all the priests of the world. Pray for all the consecrated souls. Koine tai khan tu, etu karne bi ami khan priest khan karne bi mass khotom hole ami khan tu yate precentor father khan karne bi prayer ekta hodai kuri thaki ase. Etu karne ami khan etu kuribo lage. The Last Supper marked my greatest moment of intimacy with my own. In that hour of love, I established what in the eyes of man might be seen as the greatest act of madness. I instituted the Holy Eucharist. I made myself a prisoner of love, desiring to remain with you until the end of time. Until you die, I'm going to remain with you. My love could not bear the thought of you remaining orphans, for I love you more than life itself. Etu karne kunba baba ama muri thakibo pare. Hoile bi mon dukh nakuribi. I don't want you to remain as a baba ama nathaka nishina tu rakhibole mon nai. I love you so much, koine Jisu ami khan ke koi dishe. Aru sobse khushi ekta ami duta points ase etu stage te. Concluding part ami etu kobole mon thaka tu. Ama Maria tu koi dishe, apni communion kha piche te, Holy Virgin Mary say, be attentive, take care. Instead of the sign of the, take sign of the cross carefully. Sign of the cross, hoshiyar para etu kuribi kushe. Kile kule, remember that this blessing might be the last one you will receive at hands of a priest. Priest khan tu mass khotom hoishe enika bi kure, etu karne enika kura time te mass khotom time thik thak ami khan cross laga prokti tu kuribi kushe, sign of the cross thik thak kuribi kushe. Kile kule, you do not know upon leaving this place, it may be your last journey. You do not know you will die or not. These consecrated hands are blessing you in the name of the Blessed Trinity. Therefore, may the sign of the cross be respected as though it were the last you make in your life, koine kushe. Aro tai ajikali ami khan laga priest khan karne bi pray kuribi kushe. Priest khan bishi tu consecrated souls who have lost their enthusiasm over loving the Lord, they have turned their vocation into a job, a profession to which nothing is given beyond the minimum demanded of them. Etu karne ami khan laga priest khan tu, ami khan anointed laga sisters khan tu, ajikali tai khan laga vocation te, ami khan laga kam ase, ami khan laga duty ase, etu ekla kuri thakile nohobo koine tai khan karne bi pray kurine, ami khan laga souls tu bachai dibole nimite kuri dibi koine, the Lord spoke to Katerina about the fruits that ought to come from frequent reception of communion. There are people who receive the Lord daily, but whose lives do not change. They spend many hours of prayer, doing many works, yet they do not continue to grow in love. A life that does not mature cannot bear true fruits for the Lord. The merits received in the Eucharist should yield fruits of conversion in us. They should bear fruits of charity toward our brothers and sisters. Amen. Thank you. Let's all stand and praise and thank the